Atau dia pi putar lagu lai. Beta pung kana hak cipta ini. Iya. Kana hak cipta ini. Yang lain kemarin su kalang kacamata ancor. Kana, kana. Wasit, pergantian pemain, Electric 01, masuk Paka nomor punggung 8, keluar Rio nomor punggung 10. Oke. Seng bisa kaluar sa, masih ringan. Hah? Iya. Jatuh. Bae-bae jang tatarik bal. Masih. Itu yang saya tuh. Pergantian pemain. Elektrik 01, masuk Bayu nomor punggung 2, keluar Aldi nomor punggung 3. Ih, mana itu sandal sih? Pake skincare dong ini nih. Iyo. Kan dapa lia dari sini. Bale lai ka. Datang. Naik, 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 naik. Man barang seng lari, mangang. Tuh. Bantu. Bale. Hah? Mana? Iya, salah. Hampir lai. Hampir lai. Abis. Bagaimana kamu minum dua malam ini, baru kamu pi maeng bola? Seng bisa. To? Iyo, seng boleh kamu. Kamu pi maeng ini, istirahat cukup. Buang, buang, buang. Hah? Masa? Kaya seng rasa ka? Barang pertandingan seru tu. Dengan laga terakhir. Penentuan masuk final. Apakah dia akan mengulang? Apakah pasukan Caiden akan bersinar di sini? Se harus mengulang kesuksesan di sana. Tuh, ada masih hangat ini. Nah. Jangan mati. Wah, tinggal 30 detik. Oke, bro. Habis, habis. Kedua nih. Seng, dia seng maeng, dia kan cedera. Cedera tua. Iya, sih. Maso par tandang penalti ka apa Naga? Hah? Wasit. Pergantian pemain, Ansel FC. Masuk Rinaldi nomor punggung 88. Keluar Alan nomor punggung 10. Skemanya dia kas maso dia tu. To, lari sa masih saki.